Wateka kwa umuriro ase chiskuru negekora ekianyareko bagekoreta asara nabo igokoirania maiga ekerengo yechisemi anene uchiase abana bali bakogendera koba bakobera chinga chiabo chingaki obotuki bogenderete koba bogokorekana kurende amabori namange akonyara koba gagwateka chingaki omuriro bunoyo okonyara koba gwateka ase chiskuru libo litangani abange bakonyara koba kwebori ine ekerenga gwateka kumuriro oyo ngerekikirike guchi giaba nabo igo ine ebitengo biri byo korigereria na gukora obotuki igoro gwateka kwa umuriro ngochibire byareta amachibu kubwatekana n'obotuki boria bwanyareko babogokorwa nabo igo amabori ayande amangari go muri kyo ito Brighton Makori anyara ko bagagosanga anene no murwaniririe bobwene bw'amanyabantu Thompson Osoro na gutwariganeria oroboti rokubwaterwa bene igoro yemebasukano yomorero yo egwateka ase chiskuru ao jingaki chinyinge ekero chiskuru chikobwatu omorero anene asense ya Kenya nigo mabori atabwate amachibu akonyara gotoka anene ninge koirera emerere yegwateka asiskuru asibanto bali bagukagerwa korege badaruika babekwa byara boigo ekereskuru yanyarire kegosarigwa gwetera nomorero nabaibori abange bakonyoro bochandike gyagera bagochibakana enibo enyinge eriyasarigwa asijiskuru ejo Thompson Osoro nomugereri bwobwene bw'amanyabantu oyibono onyarire kakobori ebyombe biri byokorobo tukikwende kibino kaera iga kira matemwa chikobera rio kindo poisi yaya bono tokoboriga kurio kindo poisi yayete titurara muntu ndi bwensi yokoba church tikotini for the offense Sisi ayo Kisii County, we are requesting akore upereresi bwango abwata abantu babwatu bairuko tini mara moja. Osoro ni gakomenta buna na berato ikane buna abantu mbale bakurwani anene abalimo banene bechiskuru abao bono na bako mo fight como sarerie rieta elinde principal RP tatoka elinde chimission chiaba babwate chikerane muna bategete gokora ndwata komanya gose Osoro nabwate oboene buna ngakia maetigoro yabali bakurwani abali mwabwo ayanaro abwate agoteba have all material facts inga inwe ntomate moko mo fight esengenja babwete semi so egento moko kora aji principal chirchenu inumo chimanyi imanyete bwatu kanapi totaraba expose because ntomate ebi wango bieno biasemi nebiga ke wango kia principal rina abwate so moko mo fight esengenja babwete you are a junior to him, you have to respect him. Motiga mangana mubwate motiga konya ko mubwate kurmaga moko bwate school moko sambe school moko chandika ninga menterbuna abarimu banene be school ao anene umarwe school yorio kindo ninga gendete go chando nabantu batamanyiri nyete mwa mubangera kwa magenanjira akore ruki mubangete muchiko samba nande school amasakara mugendete kurika moko threaten chief principal dina ngao boy ko ande school otore maiga yaye nkoba expose tore inuchi principal chiri ntoba maete nkoba expose tore bobe pi bono egento yatigaire nokorora ngaki ebyombe aho anene biri byobolendi asense ita Kenya okorobo tukibwa habo na kubabeka byara anene bali bawo kagerwa gusamba chiskuru echo kulende asamatuka mange nigo estima komachwa bunanero ekwirira emiriro gwateka asijiskuru ine estima ninyale koba nige ego sambe skuru chinga kichabutsko choka nande ningi gekogera omorero ogo samba chidom choka otarigo samba ebirasi ine ningi gekogera obutukibonde butanya gokorwa eri kweneki ibuna ningi gekogera chiskuru chanyara chikoyi anene ekero abaruki babachokora amatem ningo otakire komachigwa na baiboli na bana gosene kenyoro gosena bali mubejiskuru ayonsi niga kaburwa machibu koleka tosemeretuna ebyombe byonsi biriyo tukimbicho korobo tukibwabo na koleta richibu igoro yingana eyo ngori botirigito seni Ndizi TV ridariane Brighton Makori.